Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti o tende wan man u dade gaan sembe a u mindii dee sembe dee pasa 16 yaa, dee sembe dee ta kisi AOV. A de so taa te ku kaba u di yaa aki, nöö dee sembe dee o kisi wan extra moni a di AOV u de liba. Sembe di ta kisi AOV wawan o kisi 1000 SRD a di moni fi ën liba. Dee ta kisi pensioen te ku 250 SRD o kisi 750 SRD a di moni u de liba. Dee wan dee ta kisi pensioen te ku 500 SRD, de o kisi wan 500 SRD a di gaan sembe moni u de liba. So gaanlanti ke tende wan man u heepi dee gaan sembe a dee ten di de a u fesi ta ko. Di Economische Controledienst u di Ministerie u Economische Zaken u gaanlanti a Saanan nöö de tapa wanlo wenke a di se u yari kaba. De tapa dee wenke aki u di a de so taa dee sembe aki ta sei tabaku, sigaret di na musu de a di köndë, di a waka ko a di köndë a wan juiste fasi, de kai ën smokkelsigaretten. Ma so seei tu dee wenke aki bi nasi poi fi ën hedi mei de tapa dee wenke. A dee wiki di pasa a u baka aki nöö de bi oefen controle uit a di se u Saramacca, Paramaribo, ma so seei tu Saamaka Sitaati, Pisiwata, so gaanlanti ta piki köndë. Di Wereldbank hën da wan u dee gaan mama banku u goon liba nöö de ke tja tooka ko a di se u menselijk vermogen, hën de kai taa de ke heepi taa libisembe a goon liba musu abi ën möön bunu, so seei tu dee sembe u Saanan. Ën di soni aki de ke du ën via onderwijs, de ke buta moni go a onderwijs u seeka dee lo pei soni naandë. So di gaan mujëë u di Wereldbank ko a Saanan oto daka aki ko piki di minister u onderwijs, minister Marie Levens, so gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.